Altı uşaktık. İki çocuk, dört tä kız. Mariya Ananyevna Zabun, Tülü küüyün yaşayanı, 1932-nci yılda çok uşaklı çiftçi aylesindä dünneyä gelmiş. Bobası kürkçü, anası ev izmetçisi. Bütün yaşamakları çalışarak uşaklarını büütmüşlär. Bizi pek islää üürettilär. Benim bobam pek işçiydi. O kürkçülük islärdi. O gidii üürenii kürkçülük. Aha. Kojuk dikmää, keptar. Gidii üürenii kürkçülük benim bobam. Onu sora gelii burayı, dikii kojuk. Benim bobam islärdi, gecedä 2 saat yatırdı. Gecä-gündüz islärdi, o kadar işçi bobam vardı. Gündüz yaz vakıt deri sepileyecek, pazlayacek, paklayacek. Kış vakıt da bütün kış dikecek. Bütün kış gecedä o 2 saat uyurdu. O kadar, o kadar o işçiydi benim bobam. Mariya Ananyevna gagauz halkının istoriyasında olan olayların çoyuna martur olmuş hem büündän-büün aklısında ayın-açık tutêr. Aaçlık vakıdında bobasını zengin olduu için kapana kapamışlar. Biz kaldık, te sap sırtımızda ne var. Parça-palaları da erdän aldılar. Yırtık parça-palaları da aldılar. Bizdä pek çok iş vardı. Benim bobam zengindi. Velka da, papşoy maşinası da, borna, plug. Nu, ne söleyim, ne ani geçirdi o vakıt lääzım semyaya. Papşoy düümää maşina, dikmää maşina. Nu, ne söleyim, yok ne söleyim bän uje. Hepsi vardı bizdä. Kapadılar, topun aldılar. Evlener Mariya Ananyevna komuşu çocuuna. Aylä yaşaması kısaymış, 53 yaşında dul kalmış, ama kısmetli hem saygılı yaşamayı kocasınınnan yaşamış. Benim adamımı bän pek sevdim, ama o da beni sevdi. Komşu çocuuyduk biz, yakın biri-birimizä. Ama adamım pek sevdi beni. Ne ara ani bän pek işçiydim, benim kocam почти hiç işlemediydi. İşlemää hiç kalmadıydı. Ama kolhozdu, şofer işlärdi, er gün işlär. Bu kısmetli ayledä dört uşak dünneyä gelmiş. Üç ool, bir dä kız. Büün aylenin dört boy evlatları var, 30 kişidän zeedä. Hepsi daaldı. Vnuçkaların biri yok küüdä. Pravla da yok. Uşaklarım yok biri dä. Büün Mariya Ananyevna evlerdä kalan oolununnan yaşêêr, ama küüdä yaşayan kızı da onu yalnız brakmêêr. Spasiba ona, büünkü gündä ani bilä saalıklı, iilikli, kendi-kendiciini bakêr, kendi-kendiciini, nasıl kardaşımız, tabii ki, evdä var kişisi. Önnem ancasını neyini var, verilär, ne isteerlär, ama genä dä büünkü gündä kendi-kendini insan hepsiciini bakan, bin kerä şükür ederiz Allaha. Ani benim anam büünkü gündä yaşêêr, bilä islää. Saalık, iilik ona. Mariya Ananyevna gibi insannar Gagauziyanın hodulluu. Onnarın annatmakları vererlär kolaylık herbirimizä dolayımızın istoriyasını bilmää hem büünkü günnerin kıymetini annamaa. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Kızları bulardılar çocuklara. Aha.